Cléo perd ses poils, je perds mes moyens. C'est l'effet que l'anxiété produit sur nous. On dit tel maître, tel chien, on dit les apparences sont trompeuses. On dit des trucs qui se disent, on fait des choses qui se font. Mais ça manque de liant. Parce que d'abord Cléo n'est pas un chien et que je ne suis pas le maître, même pas de ma vie, même pas de la rue en bas de chez moi. Cléo non plus, mais elle s'en fout de perdre le contrôle, de pas savoir précisément de quoi elle est capable. Parfois, je m'entraîne à l'imiter. Je cours après une mouche imaginaire, je joue avec les cordes qui pendent, je me laisse surprendre par mon ombre. Je me planque sous le lit et je laisse le téléphone sonner jusqu'à ce que la batterie soit épuisée. Mais je suis pas assez vive pour échapper à la réalité. Il y a des touffes de cheveux sur le parquet, il y a des marques qui ont résisté au cirage en dessous. Je ne sais pas laquelle de nous deux les a vues, je ne sais pas laquelle de nous deux les a faites. Mais personne ne les a signalées. Il y a des faits sans causalité des mois de mars. Giboulée. Cléo a peur du bruit, j'ai peur du silence. C'est l'effet qui se coule de la résilience. Tomber sur ses pattes n'a jamais empêché aucun déplacement de vertèbres. Va savoir ce qui bouge d'autre à l'intérieur. On est tous des handicapés de la vie, on fait juste semblant de gérer, avec des phrases toutes faites et des gestes dressés à être dans les clous. À marcher dans les plaies de ceux qui nous ont précédés, de ceux qui nous abîment. On est tous des criminels en série, on se bousille comme on se reproduit. C'est le prix à payer pour accéder au bonheur. The place to be or not to be. Cléo sort ses griffes, je sors les poubelles. C'est tout l'effet que ça nous fait dans cette maison close où on dit encore: une chatte n'y retrouverait pas ses petits, alors qu'elle est stérilisée.